Siav na, siav ces rau kiag cov dos loj no rau xwb na. Rau kiag cov dos loj no rau ces rab diam ntawd ne, txob phuam, kub tiag tiag li na. Sab plaws li. Qhiav laib, ntawm qhiav tsaug zog xwb yom nkawd yom. Tab sis kav liam, twb kib laib li ntawd ces ua li ntawd. Rau kiag cov hauv paus dos loj no rau ces tsw qab ntxiag xwb na tsoom phooj ywg na. Nej yuav caum peb pais ib pliag rau mov kuv mam qab thaij nej saib dua na. Cov tom no yog zaub hau na. Zaub hau no los npau tshaj plaws li lawm. Ntaiv dhau, yeej nyob tsis tau ze lub qhov cub li. Qab tiag, tus tswv ua los yeej sab kawg li. Tsam no ces cov neeg coob tag zog na. Xyua cov zaub.